Cómo aliviar el dolor de espalda baja. Un poquito más para arriba. Ahí sí. Video completo y sin editar. Suelta, suelta bien poquito. Tú relajado. Echa tus manitas para abajo, las dos. Bien poquito. Tienes calentura. Muy caliente. Pierde la misma dolencia. Sí. Sí, estás muy caliente. ¿No sientes así como escalofríos? Sí. ¿Sí? Escalofrío. ¿No te ha dado gripilla? ¿Tos? Sí. ¿Sí? Sí. ¿Cuándo te dio? Bueno, bien relajado tu cuerpo. Parece que fue ayer. ¿Antier? Sí. ¿No has tomado medicamentos? Sí. No. ¿No tendrás el COVID ahí?